tekrar et. Kötü bir kadının çocuğuyum diyeceğim. Annen nerede diye sorarlarsa bilmiyorum diyeceksin. Evimiz yok. Otel gezerdik diyeceksin. Annem beni dilenciliğe zorluyor, bana işkence ediyor, kötü işler yaptırıyor. Ondan kaçtım diyeceksin. Kaçtım diyeceğim. Çünkü hastaydım. Çünkü ameliyat olmam lazımdı. Ama annem olacak o kötü kadın beni ameliyat ettirmiyordu diyeceksin. Diyeceksin Tayfun. Diyeceğim anne. Burada kalıp bizim oğlumuz olur musun diye sorarlarsa olurum diyeceksin. Hayır! Hayır! Hayır anne!